Уһук Илиҥҥи региоҥҥа сири түҥэтии сокуонун барыла Россия правительствотын уонна президенин өйөбүлүн ылла. Бу көҕүлээһин хайдах олоххо киирэрин сир ылааччыга ханнык ирдэбил турарын, докумуон хомуйсуутун, сири талыы туһунан нэһилиэнньэ бу күҥҥэ ситэ өйдүү илик. Бу биэриигэ Уһук Илиҥҥи региоҥҥа сири кылгас кэм иһигэр босхо хайдах ылары сырдатыахпыт. Сокуон барылыгар кубулуйбут докумуон ЛДПР партия Уһук Илиҥҥи сайыннарыыга туһуламмыт араас хабааннаах этиитигэр олоҕурбута. Ол эрэн бу этиини түмпүт уонна олоххо киллэрбит киһинэн Юрий Трутнев буолар. Кини урбааны тэрийиигэ тыа хаһаайыстыбатын, ойуур уонна булт салаатын сайыннарыыга биирдии гектары түҥэтэр тиһиги аан бастаан 2015 сыллаахха иһитиннэрбитэ. У нас нет задачи немедленно раздать всю землю. Да? Если мы изымем какую-то часть, ничего страшного не произойдет. У нас есть задача людям руки развязать, людям дать возможность работать на их земле, потому что у нас огромная территория, в стране огромная территория, в республике огромная территория. А люди получают землю для бизнеса, для ведения хозяйства годами. Это безобразие. Это просто, просто понимаете, мы сейчас это ведь неформальные слова, действительно, доходы людей падают. Экономика не очень в простом состоянии. Надо использовать все возможности для ее развития. То, что мы сможем предоставлять быстро землю, землю это огромная возможность. Бу күҥҥэ Уһук Илиҥҥи регион биэнтэн тахса мөлүйүөн гектар сирэ судаарыстыба бас билиитигэр киирэр. Ол эрэн улахан аҥара туһаҕа тахсыбат. Российскай Федерация сир кодексатын 39 ыстатыйата судаарыстыба эбэтэр муниципальнай тэриллии бас билиитигэр сылдьар сири гражданнарга уонна тэрилтэлэргэ букатыннаахтык биэрэри көҥүллүүр. Бастакытынан, чопчу ыйыллыбыт болдьоххо сири босхо туһанар. Иккиһинэн, бэйэ бас билиитигэр докумуонунан оҥотторор. Трутнев этиитэ бу икки көрүҥү холбуур. Ол курдук сир 5 сыл болдьоххо босхо туһаныыга бэриллэр, итиэннэ бары условияны тутустаҕына сири туһанааччы бас билиитэ буолар кыахтанар. Маннык сүрүн тиһиккэ олоҕурбут докумуон балаҕан ыйыгар экономика уонна сайдыы министерствотын көрүүтүгэр киирбитэ. Ааспыт сыл бүтүүтэ сокуон барыла Госдумаҕа көрүллэн бастакы ааҕыыны ааспыта. На Дальний Восток.ру официальный сайт номнуо үлэлиир. Бэрт сотору кэминэн хас биирдии сир ылыан баҕалаах дьиэтиттэн тахсыбакка эрэ онлайн-порталга киирэн талбыт сирин уурдарыан сөп. Закон барылыга хурулла сылдьар. Биһи былаанын банныгытынан түҥэтиигэ бары уохтаах сирдэри чуолкайдыахтаахпыт. Ну, заповедниктар, заказниктар, оборона сирдэрэ, игин ол заводтар игин сирдэрэ элбэх буоллаҕа дии. Биһиги туохтаан ырытан көрбүппүт туох этэ. 63% Саха сирин 63 бырыһыана түгэтиигэ дьиҥинэн бары уохтаах. Ол бу опытылар игин ити бааллар дии. Особо охраняемые территории игин. Иккиһинэн буоллаҕынан фактическай туһаныыга сылдьар сирдэр онно бэлиэтэниэхтээхтэр. Ну, маҥнайгытынан, конечно, кадастрга киирбит сирдэр уже туох чэрчилэри чуолкайдаммыт буолан уже көстөн кэлэр буоллахтара диэн. Иккиһинэн буоллаҕынан, закон барылыгар уһулла сылдьар фактическай туһаныыга бар. Ол аата олохтоох муниципалитеттар ордук билэллэр ити дьыаланы кинилэргэ сүгүллэрэ буолуо туох боломуочуйалаах орган диэн понятие бар закон барылыгар. Боломуочуйалаах органна механабар как раз олохтоох муниципалитеттар буолаллара буолуо. Тойлоха кинилэргэ ити информация барыта бар. Онно буоллаҕынан ити программный продукт электронный реестр буоллаҕа дии. Закоҥҥа туох диэн сылдьар. Держателем будет орган регистрации прав диэн. Билигин орган регистрации прав билэҕит Росреестр. Оннук буолара буолуо. Ол гынан баран пока биһи өссө кыралик эти продукт, конечно, биһиги публичный картабыт онно, конечно, туохтаах буолуо. Биир слойунан киириэҕэ, как раз кадастрга киирбит сирдэр онно көстүөхтээх буоллахтар. Биири өйдүүр тоҕоостоох. Сир ылбыт гражданин учаастак сокуоннай хаһаайына буолбат, кини баара-суоҕа сири босхо туһаныыга ылар. 5 сыл ааспытын кэннэ судаарыстыба хамыһыйата хаһаайын буолар быраабы биэрэри биэрбэти быһаарыахтаах. Онтон сири нэһилиэстибэннэн биэрэр бырааптаах бас билиигэ ыларга учаастакка элбэх үлэни ыытыахха наада. Сокуон ис хоһооно босхо сири түҥэтии буолбакка, Уһук Илиҥҥи регион сирин туһаҕа киллэриэ эбээт. Элбэх саҕалаан барда, элбэх документнааһын үлэтэ бара турар. Олох даҕаны докумены оһохчоннор дьэ кэлэннэр билин дьэ документэтэннэр бу дьэ сирдээхпит дьон кумаалаахпыт диэн. Бастакы биһиги улахан били утары нэһилиэк өйдөөбөтүн көрсүһүүбүт диэн хаччы төлөөн сирдэрин оҥотторобут. Онтон нэһилиэккэ тирдии үлэтэ элбэх бардан мин өйдөөтө нэһилиэк өйдөөтө диибин. Холобурун бу балтараа тыһыынча дуу, икки аҥаар тыһыынча дуу, үс тыһыынча дуу төлөөннөр сирдэрин биирдэ оҥоттороллорун кэрэйэр була киһи эптэ. Онтон боростуойдук эттэххэ бу оҕоҕо бу уонча тыһыынчалаах төлөпүөнү сыл аайы олортон хин тугу эрэ төлөөн олороллор диэбит. Сирин дьонуттан бэйэм баайын булла диэбит. Тугу үс тыһыынчаны эн кэрэйэҥҥин бэйэм баайгын бэйэм собственноскар оҥотторорун диэн дьигинэн Ону норуот өйдүөн наада. Икки сирдэбил сир ылааччы хайаан да Российскай Федерация гражданина буолуохтаах. Сир иэнэ биир гектар, дьиэ кэргэн биир чилиэнигэр диэн ааҕыллар. Ол эбэтэр түөрт киһилээх ыал түөрт гектар сири ылара көҥүллэнэр. Учаастакка бобуута суох сокуон көрөр бары хайысхатынан дьарыктанар көҥүл буолар. Ол эбэтэр учаастакка дьиэ тутуутуттан саҕалаан урбаанынан да дьарыктаныахха сөп. Маныаха 5 сыл устата нолуок төлөммөт. Өссө биир харгыс, биэһин тыһыынчаттан аҕыйах нэһилиэнньэлээх пуунтан Сири 10 километр ыраах. 300 тыһыынча киһи олорор сириттэн аччаабыта 20 километр тэйиччи биэриэхтээхтэр. Бу биһи республикабытыр территорията 83 бырыһыана федеральный бас билиигэ сылдьар. Федеральный бас билиигэ онон 83 бырыһыана. Онон бу сокуон биһиэхэ республика олохтоохторугар бу федеральный сирдэртэн бу уопсай бэрээдэк быһыытынан чааһынай бас билиигэ барбат сирдэри бу сокуон биһиэхэ бас билэргэ биэрэр туох биэрэр случай биэрэр. Ата биһи онон туһанан хаалыахтаахпыт буол. То диэтэххитинэ тон кистэл буотах биһиэхэ ойуур фондатыгар оттуур сирдээх киһи элбэх. Олор хаһан даҕаны уопсай бэрээдэгинэн чааһынай бас билиигэ ылар кыахтара суох итиһирдэр. Итинниктэр бу Заречный районнарга Уус Алдаҥа эмиэ элбэх баалар, например. Оно дьоҥҥо биһинтэн этэрбит быһыытынан бу лесной фонда онон чааһынай бас билиигэ барбат. Онтон бу сокуон барылын быһыытынан итинник кирдэрин кинилэр бэйэлэрин туһаларыгар чааһынай бас билии ылан хаалыахтарын. Дальневосточнай гектары хайдах ылыахха сөбүй? Маныаха баара-суоҕа биэс эрэ түһүмэх ирдэнэр. Бастакы хардыы. Тройное W госуслуги.ру порталга регистрацияланыахха наада. Иккис хардыы анал логин уонна пароль ылан личный кабинет диэҥҥэ киириэххэ сөп. Үһүс түһүмэх аһаҕас кадастр картатыгар ханнык сири ылыаххын баҕараргын кыраныыссатын ыйыаххын наада. Төрдүс түһүмэх электроннай сайабылыанньаны бэрэбиэркэлээн баран, боломуочалаах уоргаҥҥа тиийэрин ыйар тоҕоостоох. Бу түөрт түһүмэҕи толорууга ортотунан 15 мүнүүтэ барыа. Сайаапка толоруллан аадырыска ыытыллыбытын кэннэ боломуочуйалаах уорган учаастагы учуокка туруоруохтаах. Бу кэннэ босхо туһаныы туһунан дьаһалы уонна дуогабары гражданин личнай кабинетыгар ыытыахтаах. Бэһис, бүтэһик хардыы сир ылааччы дуогабарга илии баттыыр. Сир докумуонаты 30 күнү куоһарыа суохтаах. Бу туһунан сокуон барылыгар чопчу ыйылла сылдьар. Бу күҥҥэ республика үрдүнэн 187 нэһилиэк интернета суох, 4800 киһи ситимҥэ холбоно илик. Ол эбэтэр нэһилиэнньэ уопсай ахсаанын биир бырыһыанын аҥарыгар тэҥнэһэр. Күһүҥҥэ диэри интернетинэн хааччыйар сорук турар. Интернетэ суох нэһилиэктэргэ дьон кумааҕыннан хайаапка биэриэх бырааптаах буолуохтаахтар диэн. Ити барара буолуо. Бастатан туран итинник. Иккиһинэн буоллаҕына ити сорох сирдэртэн биһиги электронно ити биэрэр дьон баар буоллахтарына этэргэ дылы бу муниципаллары кытары кэпсэтэммит интернеттаах тэһэргэ аҕалыахпытын сөп. Ити эмиэ үһүс ньыма буолар. Уонна өссө бу кэлэннэр элбэх өҥөлөөх кииннэргэ, ол аата МФЦларга дьоннор эмиэ биэрэр кыахтаныахтара. Сир кодекса этэринэн бу сокуоҥҥа ханнык сирдэр хабыллыбаттарый? Иһэр уу харыстанар зоналара, кылабыыһа, байыаннайдар көмүллүбүт сирдэрэ, сүүсчэ сыстыганнаах ыарыылаах ынах сүөһү хараллыбыт сирэ, 1400 культура нэһилиэстибэтин эбийиэктэрэ, 125 ураты харыстанар, оһуобайдык харыстанар уонна аҕыйах ахсааннаах норуоттар туһанар сирдэрэ. Айан суола 610 лицензияламмыт хостонор баайдаах учаастак, республика резервэлэммит сирэ-уота. Булт сокуона ылыллыан иннинэ сүрбэттэн тахса уһун болдьохтоох лицензиялаах сирдэр, хаһаайыннаах учаастактар бу сокуоҥҥа кыттыбаттар. Маны сэргэ уопсай туһаныга баар сирдэри мэччирэҥи туруорсаллар. Уопсайынан барыллаан этилэрин биһиэхэ 62 бырыһыан иһин бир бу сокуоҥҥа кыттыһыаҕа диэн биһи бэйэбит онтон иһин оннук ыыпыраҕа таххыахпытын сөп. Ол гынан баран биһиэхэ Росреестрдар, Минвостокразвитие этэринэн кинилэр хеттон диэн этэллэр. Хэттон бырыһан диэн этилэр, тоҕо диэтэххинэ кинилэр бу биһиги ыыппыт информациябыт таһынан өссө кинилэргэ федеральнай органнартан эмиэ киирэр. Онон федеральный центр били централизованно кинилэр эмиэ биэрэр буолар. Например, Министерство обороны олор эми барыта ынраатах биэрэ олороллор буолар. Онон биһиги бу хуманнык уонна бүттэ уонна атын сир кыттыбат диэн этэр эмиэ кыахпыт суох диэтэххинэ барыта ситимнэнэн, түмүллэн барыта ол информационнай систиэмэҕэ көстүөҕэ. Маны тэҥэ бу күннэргэ республика бар муниципальнай тэриллиилэригэр ураты харыстанар айылҕа территориятын тэрийиигэ үлэ күүскэ ыытыллар. Ол курдук сири үллэриини бастакы саҕалааччылар Нам улууһа бу күҥҥэ үс учаастагы бу испиэһэккэ киллэрдилэр. Ити үлэбитин түмүктээн эрэбит бу күннэргэ кадастр учуокка турар. Биһи нэһилиэкпитигэр 4 тыһыынча курдук га онно киирэр опытыга. Объекты культурного и исторического наследия биһи бэйэбит оҥоттор сылдьабыт нэһилиэкпитигэр онно общественнай сэбиэппитин депутаттарбытын мунньаммыт мунньахтааммыт Ханнык объектарбытын киллэрэбитий диэн быһаарбыппыт. Онно биохан объект буолла. Ол объектарбытын бу нэдиэлэ барыта оҥоһуллан бүтүөхтээх. Уопсай кадастр картатыгар ханнык сир үлэһиккэ киирбэтэ чопчу ыйылынна. Биһи министерствобытыгар бу маннык геоинформационно-аналитическая система диэн үлэлии турар. Но ол бу системаҕа биһи курдук республика границатын бартын киллэрэн олоробут. Бу республика полномочията ханан бүтэрэ көстөр буолаады граница диэн буолаады. Муниципальнай районнар границаларын бартын көрдөрөн олоробут манна. Ону таһынан интэриэһиргир буоллаха муниципальнай нэһилиэктэр границалара эмиэ киирэн олорор бу карта. Онон интэриэһиргир буоллаха онтон манна бартын бу көстөрүн курдук барыта туох баар граница көстөр. Минвосток развитие тоҕус пилотнай бырайыак оройуонун испииһэгин бигэргэттэ. Ол курдук ыам ыйын маҥнайгы күнүттэн Приморскай крайга Ханкай районугар, Еврейскэй автономнай округка Октябрьскайга уонна Амур уобалаһыгар Архаринскай оройуоҥҥа сири түҥэтии саҕаланыа. Бэлиэтээн эттэххэ, бу сирдэр Кытай кыраныыссатыттан чугастар. Хабаровскай край салайааччылара край киинигэр баар Амурскай оройуону талбыттар. Саха сирэ Нам улууһун, Магадан, Охотскай муора кытыытынааҕы Ольскай оройуону пилотнай бырайыакка киллэриэхтэрэ. Камчаткалар Усть-Большерецкайы, Сахалиннар Тымовский оройуону, Чукоткалар Анадыры үллэһиккэ бэлэмнииллэр. Экспертэр бэлиэтииллэринэн фермерскэй хаһаайыстыбаны тэрийэргэ тоҕус оройуонтан үһэ эрэ сөп түбэһэр. Приморскай край, Амур уобалаһа уонна Еврейскэй автономнай область. Атын учаастактарга хаһаайыстыба тэринэр олус уустугун барыс биэрэр салаа түмүгэ сүүрбэччэ сылынан эрэ биллиэтин билгэлииллэр. Ол да буоллар сокуон биир үтүө өрүтэ. Саха сирин нэһилиэнньэтэ олохтоох сиригэр босхо учаастакка тиксиитэ буолар. Итиэннэ куһаҕан үчүгэйдээх дииллэринии, аҥардас бу сыл аҥарын иһигэр өр сыл чөкөтүллүбэккэ сыппыт сир докумуонун оҥотторуу тэтимнээхтик ыытылынна, бу сала төрдүттэн сааһыланна.